gochiko kwane rugume yodenga onyore seito teriri mage onyore na gose to onyore getanda kiane ngiana gusuku kuruese kiarenge kitori kongosa nando inyore nga ninje buika narenge ngatata nata amabere ota amabere no mana muno mwana ate abanga ngwata amabere yani ekina yakorire ngaki yani bono gakuo boete bune bunduki ya Buganda AK47 yani muragogorora igako Nyamanza ekiagera gwakorire ngaki gorora kigakagera Biblia ate abanga abakungu ababara abatindi oyo bono kwanyorete nerete right person kware koreta karia okware gocha kwerora anga muri gochimugondo anga mpara mogotara erina abantu babarore bono nyasaga njanga intoyo yoji korengana ki ngotara tolera mi era butiganya kogenda. Get to the point. Take a step forward. Omonene akarugo chika. Monene akarugo chika. Na omogando monene bwa bakungu bakararia mangana ayo. Omogando monene bwa bakungu bakararia mangana ayo. Lakini abakungu mangana kimoma ete tokoraria. Ekeombe kieroni ya Kenya Women ngochaka kere moinari. Nore tayari. Irenga kwigu bakoru. Registration ye bate ba 300 chioka. Kare chia kabere 500 lero baikiri chiachire 300. Abumbu ya ondike. Nando kiriaga naro matengo katengerigio kanago tebi nande batebire chinu echepedere na bwati kiaye mata era bononda isi yake eroni ne wikie yemo aina ara mangana tukunya kurarerani kwarenge naka ng'ombe ka otaragenda kubogori eroni gokogenda gokobogori eroni ewesa biria pamoja ne ng'ombe byakorangaki byanywera basi kwa manya kugo ntobanya atanga roraba na bakristo abanya birebi bano timetinga ka turabeka chigosi aronto gwenera ekiara birebi ntuli kugwenera gogo kora kindi gionzi goko genda andonzi erenge goko nyora tuli kunyara korangaki bano monto genda ochaka gosene kyo mwaka obetemetie nyebere oyo gatatu ni guchibesa osira ribaga arenge buaye buya aso ako na goitanana mara kwa moigwera taracha mara kwa moigwera keroka mara kwa moigwera kenyenya ngechi ni chibesa chiko mochanda bakungunya satare gotokonya tomenye buno kunyara gwitu kungana ekiagere ntuke gotombogania inkeringa nanchenta getentuare ingetani chebirindo gekondo oma tonye korengerera tingote getutuaro etani umontonde ane mbeo kominyoki ba minyokeria mbeo 4 verse 4 Ecclesiastes torora muno mondako minyokia mbeo gose nonye bugate yani ngegweroni chiri buko michira cho echire dimati cho kankogora nande bana tikagore chire dimati yichimobe yani okaganga achiagiri tari gabegete nande kwegugo gwechana ngakine chibesa na gwesteti ka west chibesa chieroni mate bana chichinta tisete ngosomol nkarora emereme yemekongu egokorwa emereme nera bangina togokora mekongu na omokia bwonsi bwogwechanda asogokora emeremo bano ayo nigagokorwa ekiagera omonto akoba neribero ing'abu oyonde ayo boigo mbosa aya nomobua naye akominyokerwa konyorwa nigare bune mbeo bosa okominyoki bosa tokobua monto nanaye menya muno kwenyara tigakomenya muno monto ndorochi muino iwa abakungu ba Nyasaye inki Nyasaye bakoreire 61 verse 1 and 2 Isaya omoika bwa manene Nyasaye nigore igoro yane omoika bwa manene Nyasaye igoro yomokungu oli atebirara lia mang'ana ekiagera omanene ung'akira maguta ono manene tuakira maguta erinde ndanderia bataka mang'ana maya ndanderia bataka mang'ana maya to batebinga nonyere bunere no matter what happens life is still beautiful hallelujah anchira na arafu ontomire kogwenia abasionoirwe chinkoro chiabo mate chinga kingo ikachiro monta kuigu ngataliere yani ugo chikomokwanira gotenga manyamana kwa kwane ondengereri buya ndarire bakosu nyugo nkiria bono liria gotebiri goko matebinga taimang'ana obogima no bokongu lakini Nyasaye no akorete ngaki wale morangeri tukasi erinde nande kara mwana wo muganonde matebinga aya buno yarochiga aya na yekeregeke asiritaria
Yesu. Amen. Kao gotebi ngana manoire, motebi ngese kwa manoire go chino abe asokorunga kiari. Nagia. Motebi ngana onye inje buno ndoche iga, inche akego komo gano bogimana amenyeire kenyoreke, iyo goteba ngae na abatari. Mwana gotera kuonge ngotenga nkoerese mejanda yane gora tebe ngae na abatari. Woro rindi iki kiare ngo, gotabe ngora gotebi iga. Esani ge kobugatari lazima otenge. Nande go chituma eti gotenga. Ayetegera ro igunga mangana kio yabugetie. Elinda mangana yao konye. Igogoko ba moyo. Nyasa ogotomire. Oranderia abasi ono irue. Omongera goko igunga mukamo marata igoko irabuya. Onye gwachiro ororo asomongera mukamo muro yatari komoira buya. Matebi nga basubati barero nabo bakorete ngaki. Nabo bare nonye inje bugane bono liario inje babo mongena kana asomete nyomenda ibere ekebunge ekemo yare goteba nga kogita mochi ngokora ngaki. Igo. Wasomole. Ntomire kogweni abasi ono iruchi ngoro chiabo. Naandali obosibore asabasibwa. Yes. Dalio bosibora sa bantu basibirase chinyangatale cyobogimobo. Batebi ngayango etale. Ayana yekeregeke nande bugango mono nyasaye ngotoseseni yare. Kaya asoma no nyen 29 verse 11 Jeremia ngagombuga tembero berie miyase more. Batebi ngekero kwa purane tie kekebe kero kitaba. Nyasaye nabugate sababu na mangana maya na rebosio aselitali ya Yesu. Amen. Ano muntu agantu kako chikobaka sinini okuwa moyo oso agutaya yekenyoro ngabono tinyugwetie sendo chikochi aye kero muntu are goteba gataigwetie saro chikochi na batware ko buru eso tokogenda tororio gosomo naende inyigorere abantu basibire basoke nande aba basibirwe nara abaigorere basoke ngaire ndo monge no bono okorara saa 5 orara saa 6 saa 10 gabogete ochire tarachakare tebinga njenya kwerigeria injoma etentachetia no tata no baba omobolinga kebugete agego tinga kakinje bugwero ngosomekero na chire kanisa tagia ga Roma tebuku okorigi yakobora inki riri gwasomete sabateri yaera nari gwasomete nande bakaririri bono tumanyetinga oraru Isaya ngetabu kiora agende oraru Matayo ngere kiora agende ekiageraye amone buku boirimba kora tinga ki mboyo igo tukunyara kurari mangana ya maya ekiagera tubugatinsa oyo oratware chinsa neru orabe buna Dorka elinda kora mangana maya nonyana kera kwete kenyoro chintakana na babura kabariri babulinga ngura tokonye atera jaka nyangense yo muntu nare yani nakuga abantu batakumina ki gaki amakweli aya abagatanga bono rende gose twansi no atoligerereti nonye intuntoku igo mugaro yo akaranga lakini yakaroro muyoko naki ekura terende ngaya baba nyomendo okura obe pore gaki nyomendo kwa gaki amakweli aya gaki bono lialimbo lialio muntu karabeke kyobugate munu bono nyomendo okura ngorendo ratokonye gintu gete abantu bajakire koinyora kare kigwa gakorire lakini bosaigo matena aja kanyanga nonya tuli kanisa anya abantu mbale batinire tubongiti mbarabi intu ogo madada ngalia onyuno na amaje musubati uli ako amaje gaki go bono liali ogo kwa chikoge lakini imeye dini no ale ande gatogotera korangeri wankole korangumbu toma borabu bono gaki na yengo korangeri inga yara koire nkiora chikomokonya onyo tuli kunyara gokonya gakego kari gwatwarire igo manane gakiro omonto ya maguta iyako motuma aranderia abantu amang'ana maya nande gakogenda tabugati bwoba 50 verse 4 Isaya endo ono more buya nokurika gueka muri gonsomera okangosoma muyi ani mogora gase mokurutaga buya kenye moana bujogore mirugo yende omanene Nyasaye ongeiro oromeme manene Nyasaye ongeiro oromeme muno orwabe orokereretie buna orwabe orokereretie igo goiko monte orokereri elio nalinda amanye gokwana ling'ana elina linda amanye gokwana ling'ana likole ntoboremu asoyo orosire asoyo orosire no mate ng'omonto obogima obonko morosibore omonto ndo gojigomokwanera yani oigwonya gasukari karenge buya gasangana na machani karubana takoigwe saro chigochi
yani okwana baka kuona gakingie mathina acha konyora iga nonyene kero omonto asireiru bari bakorokwa abateri manyanga ngotera kiugwente gotereria omonto ore nobororo manyanga ngotera ki omonto ore nomegoka agotererigwa kumbe Sulemani nabamanyete ngagotereria omonto ogotera kwa omogoko naende ore nobororo ng'agenga korusia eyanga ching'aki chia obokendu ng'agose kobeka egento ekeroro ase riyote ntetebe ase 25 verse 20 Proverbs eya enye bwate igo ngate ekebungo gekoeresa ekendi verse 20 25-20 egoteba iga omonto ogotera amatero omogoka ase omonto obwate enkorere nobororo otorangeirie omogambi oito toikaranse enyangiya eri omonto omogaka oyo okure omwana oyo asembereti okure ere ngento giakorangeri enyangi matera kinaye osaregete bono nkia amatatera kemechando erago etanane nchera sowosio waono mosunte bora bubosesenirie na Yesu koramorere nobuamate erinde igung'aki emechando kigugoetanana enchera ase obosi bwao omosunte noro lakini obora buna naende mokorete ng'aki arafu narwete okare igo nayoka omonto ogotera amatero omogoka ase omonto obwate enkorere nobororo niganga buna okorusia eyanga ase engaki ya obokendu bono ense yakendire iga oranyora omonto ogochakera eswenta apaka atigare bosa omonto oyo ng'aki oroche omonto oyo iga oborwaire arwarete mbori obonene arafu naende gochinse gose kobeka egento ekerore ase riyote muna bono omonto arasunyunte eyarare igore na eriote riamenyire rinene arwagote ng'arambora gora okogoro oku gocha arwakoumorere chiyarare chiri chire na amato nyene mbore nabo okoigwa buya sana bono naye gokoba moyo Nyasaye ogotomire orete oboremu ase abanto barosire n'obogima obo obatebi ng'aya aro noare nonye intu natonyora riria lakini riri Nyasaye nabwate esababu osoma amariko ano omaete tokomanya mariko orasoma ase omonto ore nobororo onye toigosoma buku okoenda bwebe onyore ribaga atarwarete enkoro yaye yarosire osoe gosoma ng'a omonene nasirie amarwaire onsi arwasinyu naki oyo nche namotebi ng'a narwarete gese namotebi ng'a nagara garigwa naigwa ng'a amachani aburukanire n'omonyo igo gokoba omonto Nyasaye goika oyo gosoma ring'ana omanye ng'a asegete ing'anagete ngosoma asegete nsome ing'anagete buna bono oragenda ase omonto okoritaya orwo omanye gochaka gotera oritayire ekiagera okorire emeremo ya serekari okorire buya pension nero orwo omaye gochaka gotera titorina obomenyo omochie tori ai ng'aki oroche arakorore ekiagera oritayire naende amagacho mbuya agachete igo obomenyo mbokorete ng'aki omate naye kwamanya nonya na ekebungo kogosoma manya ng'iki nasoma ase eng'encho ya amakweri ekekera kie nasoma ase eng'encho aritayire eki nasoma ase eng'encho ya ginto gete getacha bosa igo buna kegocha Isaya 3 Ezekieli 3 Ezekieli 3 Ezekieli shakere kebungo getagania omonene agantebia mwana nagantebia aye mwanya bantu kari egento ekio kwairwe kari ebuku eye erio ogende gokwana n'Abaisiraeli oroche onye tori kori ebuku egento okori na ebiasara egento okori mosene egento okori siasa nonyare gochi gokwana n'Abaisiraeli naki gekogera abanto bangina batari tayari gochi gokora emeremo ya Nyasaye ekiagera ebianarete tari bira bibirikire ase ebuku bono ogomotenga omong'ina gochi kora omobora kotakogenda osemia obora kabande buna bakomenya ogotenga aro kangana bona agenda pi lakini mocha ning'ende bono abanto mbakoragera bono egekorambora nkeriga eraba agakwa
abantu aba babuoya igo baramenye enjara kogenda bakibaite ekiagera taiyo igo omonto Nyasaye noyo okoria ebuku bono kokwarire ebuku wagotebi gunge kambi yo mwaka oyo naye okogenda gusinya mataro iyo ogoteba nga I will do what ano tebe nga I will go bosayani ngate bali oji gosoma mbali aboge bago eternity ogosoma ekebungo Monday igo ogasoma Jumatano baboli na kikaratiga ebungo byara toroche ebuku nerina ninga kiabaiga bamanyete nga keriri gwasomera na kigwasomire bakorindete munengitiere ndeta makengo bono gokoba moyo anja korie ebuku erinde Nyasaye agotome lakini no mate ngitho korari bagario korie ebuku onya abantu mbali bagerete chinka chikwamete nabangina batali baga anje tinda kora visitation indore chinka lakini abande bechize chinde abangina nabo bagerete chinka chikwamete nkiomete chikwamerete omokungu atindiete ago chikokwana rugo mayodenga onyore seito teriri mage onyore na agose to onyore getanda kiane ngiana gusukukuruwe se kiarenge kitori kongosa nando inyore nga ninje buweka narenge momurogo chikoigure ndo weraki nkinda achenkore rende na abana twanyorire okobantigera nande nkogenda nde para ngakinda achenkore oruoro rucha bweringa 4 verse 3 ekerero ekerero gotera kiwa omboresi eri inya ibungo bitatu igo mwaka ne story nkoba nyedimbu ati story osomori nonya nechisese chioro sana nkogonkia chire chimanwa chiabo nani ekogenda nani inyoranga baminto abana bane mbaringa tigitase gete yana yanya kurigi chindagera kogenda lakini nani yeira no abana baye bagonka korenda abakungu bomochi bw'abantu bane ona abakungu bagoche dini babeira abatindi igotora abatindi buna chisagero chire aseroro totindiete yani koko kwana iga omosaja agotengechigu okwana okomo gokoirora kabere oteba kaingo chiasengende onyora tabwatie sakogenda bono bamenyere tubukendu abande bari ole iso karanga magena engoko yaenererie kobiara ora magena ngentoki yani ngere tatakiri go karanga ekiagera ngokote kora digagi tigana akinda arabori ekerari isika ekibakigiga kiracha abugenga siau igo konyire jingo keji go satara konya no kwarenge ngatata nata amabere no mana muno mwana ate banga ngwata amabere yani ekina yakorire ngaki yani bono gakuo boete bune bunduki ya Buganda AK47 yani muragogorora iga kobanyamanza ekiagara gwakorire ngaki orora kigakagara Biblia ate banga bakungu ababara abatindi osacha bamunango mwakare iga naliara 10 ngo 10 yare naliara arore ondo kagane eche chagokora ogenda liesa gasumo gatere kiro kagane eche chare kwanyora okung'untire okagane eche chare omogana okorang'aki omate bakungu tigamba kaniga mosachera nokwa basacha mbali gokweru ekerore mocheri naro ogoteba nga don't worry when you see me around aye gokare mocheri omotienyo yoma oyo kabere kwewo gateba ngomanyete abana ari kunyara kubarinda muna tutakabere nabwo bono iribidi kama ibada ni oe igoro roje ngangu akwete hey tika kona kogosa abantu asobogi mobo andu matena je konyaranga saitani gukona komatono ni akagento gete akuna kwa kubwatereria okore ekiagara tarairi bono tora batindi Nyasaye tokonye na intu tuororobe asirieta ria Yesu omanye tabiga eri are kobo motindi tare gotorie nka yayi
ekiagera ekerona pali atindire abasomba bakanyerereka bakamatenga mukungu to orara toronke omongwana oyo nari n'abasomba ba Daudi endagera Daudi ochire kweboa orochonyo mukungu onarenga omotindie sa abasomba aba nkomotei barenge erinde erie nera akibanga agateba ng'itira abu nendagera nanje tigang'itira asomore bioyo agaetore busa lakini gochibosio bakaumirana na Daudi agateba ng'ambarira mamochaye ngango omokungu omosacha aragenda abogori eroni barua bayerere gocha kuoyia ng'ombe obatenga sibora ogo batenga aliese mwaenanirete eroni nande koragagi lakini abigari atenga ambarira mamocho nande gochiring'ana na apari noboriri ayetiga igo ribaga Daudi konye bangire endamwamu ya Daudi egapoa napari agacha goitwa enchire ng'ao bono Nyasaye itatokonye tuororobe erinde tokonye chinka ekiagera Bibilia egoteba ng'a omokungu omong'aini ng'akiagokora akwagacha bono mbwagacha gotindiete baka bamurano wabare bagotenga inche tigang'enda gochitaracha maate emenyo nimenye ya mabati gicha ntwara omorembe omomurone nare mwina gonya gotenga gakiaro kang'ana bananyuama omwaka oyo onye namanya ng'a mama omwaka oyo nonyora okure ang'ana ri nanyuama ekiagera nindeta mokungu oyo tagokora ng'aki wang'ina Nyasaye atare gotokonya tuororobe totiga amang'ana amange naende nachanga nyong'a bang'ina abange na egesiomba bagwakana ng'a nerekera achete nere ng'ina biara nere namosibeti obororo ng'ase igo nere goika ase ibi oyondo obororo ng'erinde amanye komenya ora abang'ina mechite iyo bamura nabo baroo bakinete kanga bakorire abanto lakini banto mbakoreti ng'aki omaete lakini naye noririete ake onye abamura baroo baisaine bakonyuoma batanyuometi onye abaisike baroo baisaine bakogenda chimbwobo lakini boboete ng'a ndagenda rinde babanyore makobiaronga mama otindiete ekabiri eye yaja baba inche tiga ndarakire igo tingatageti riogi inche nyora otindiete buna mama iga ndamorwani bono eri tinchi korwania omong'ina obande tiga ndabera bono Nyasaye atokonye tokorwa bono gotindia twacheriomana 21 verse 9 Proverbs ebuku omaetete ringeni nacha gosoma egetabu gia Petero kegoteba ng'ebuku geroto nakoinyorani iga bono 21 verse 9 Proverbs nemereng'ani mbuya egoteba iga mbuya komenya ase ekenuchi kia irongo mbuya komenya ase ekenuchi kia irongo kobua komenya ase nyomba amo na omokungu omonyariomana aminto gaki gatwagarukire tuomana gose tuomana tochori gose tochori egetondi eke embere eye nonya mbono timaeti buna nakorete ngasokaga ngi bono gwakorete gote nabo gwachete otarenge mouko ocho otebe ng'anche rikori natagete koenda ndiririnde kanyora nachireri gate nkorora kware ande oganja ng'a ano nkoba naende ayanchirana kabo mpaka amakweri akore ng'aki ano omokungu noara omosacha agochigukwana urira nomosacha nabanchete omonto onyakorera buna omwana riri gokwarerire gwakirire naende oicha okomenta ogokwanera ogokwana gwekaiga kwana korera yaani nki okorera ekera agokwana gase mote naye kwana amang'ana onsi okore lakini embera yane eyesika iga ekiagera abande nabakona gogoturiti igo gwacha kwarosa kwang'anya oreta omokungu onde kwarosa kwang'anya oreta oyonde bono bachire korumaega ao batatu naende bebegete tayari batanga ambori nkomobori ng'ana achete nkamonyora anaro ochiete gotayaya bono obogima ago bwomete kobwariri kwarenga aye bweka nki okorera kwarosire aye nagochandeka motebe Yesu wechandera ayakona goeta motebe Yesu weka ikiokona gochandekera rosi enka bono omokungu naaro omochie ababake akona gotebi ng'ina ng'anche omanyete inche mekono muna eye inche nakanyarorire seito ogocha otebi omosacha ng'antu omaete gwikinja akaerire chabati etaracha gwikinja akaerire enyama etaracha bono tainyoreti ng'a korwa gochisobo edistance nekorete ng'aki maete tiga konyakorenta amang'ana arenge seino ng'antu tata agakorire iga orimbu oya kare aye bono nara amang'ana akorete ng'aki bono okona gokore comparison igo
okona kobwekani inche bono omaete seito ndere maya arengo seito omaete motere torengo iwono nyenchi arengo chiriga gatayegera kari ekiagera tari sumo 45 verse 10 Psalms in Saburi 45 verse 10 ayo moiseke igwa tegerera mono. Aye baba nabeli kire una gwasomire ayo moiseke igwa ntegerera mono. Igo ntegerera mono. Eba bono abantu baino n'abenyomba ya iso bwatoka kora yara nonye magenderero koraga mbori abakungu gamo bori naki muna urari buoiga nkiuruche kwa mentirogese gwachete ya otebi nganjigese dachete nkagora kangoko narabona kangira ngakanyenya ngane tukacha tukagora chimbori narabona chae togendia ngamatebi tukaonia ndubona nane kuchieso bwenge mbosa tole lakini nane no bale batakerora akuriri omosacha agotenga pore rende bono omong'ina okonyorire yagotenga omong'ina neria yariaika neria nenchera rikorete ng'aki ekiana kende kware gokora ngekoreti ng'aki naye gokobo eboka boki kora ebinto yani takurara bosaigo ng'a bono rende nkoreki narora abakungu bande betaoni bagotenga inche omanyete ona aretetwe ndagerigwe bono inche nonda egasi yane nokoruga endagera eri yachire getiri gokora kende omonto muno oyoroche omosacha araku ng'ai arasoere oroche arachaka korera noramokiri akire agwake esabu onyora chibundi iyo achikoirana gwaka matisi onyora naro chibundi koreti ng'aki bono naye eboka boki ekiagera marika agotenga ning'ora anyare konyora omokungu omuya matanga gwaikira abwo ase nkoeresa gose tomaetio igungo 10 ning'ora anyare konyora omokungu omuya manya abasacha nguna kobora nibare naki aye bono omong'ina omokungu okwanyorete nomuyare nkiagokonyete muna bono oyo matenga inche gaki egiankonyete nokondugera inche gaki egiankonyete nokonyibera chibesa inche egiankonyete nokong'ira asara yani tarateba gento kia kera kigwakorire arabu ng'ora anyare konyora omokungu omuya nigare neng'enche enene kobua amageni erigori rinene wareba ori ng'ari buo nore neng'enche enene gose mbosaigo amageni erigori rinene manya ng'a yani igo yabuete kwareba ori naende erigo kweba ori kwarigereri ng'a kende nkere kwamentire gese gwachete gose gwasariri biri kwanyorete arabu enkoro y'omosacha oyo niga emwegenete yani mosacha nagenda taikonya korengereria naki igo ndagende bono ntigo ntugi naende ogosoa igo ndagende chibesa bono natiga nyomba igo nasuka natiga okoiba iga arang'anyie ekiagera namoire chibesa chinyinga agachire mata abakungu abange kagachire chiribu chiaikire 10 na bagotisaiti kong'anya kiagera chiribu 10 na chinyinge tagochinenyora ng'aki enyomba na chiribu 3 igo irenga chiatigaire 7 kerogo omaete tabwati ekiara bakiaremba motare irenge kerogo ekogoru 8 keria skire keria kenene igo igwete irenga chiatigaire lakini kwegu ng'ae guchiribu 10 ng'ana chichiagera akang'anya ng'akagenda nomong'ina nare korera nero gotenga baba omwana one inju tombuneti eri abana batatu mbaro nechiribu 10 akoigwera ng'a inju tombuneti matuka abere 3 kwaigwa komate ng'aya naro okona gokora buo ire ninga abana aba gochisobo bono ogarokire riria atebete ng'atakoreti ng'aki tombuneti lakini gaki abang'ina kagoicha ng'aise gagokoeresa ng'omomuro oria are iga motebi ng'omomuro itiga morangeri gochanera kwana enyigu ekiagera bibilia egoteba ng'a kogotegerera ekina tegerera chinsemo irenga lakini abang'ina togotegerera ogokorera igo tiga bono omonyoro okominyoka gocha yani igo ng'aya kominyoka taigocha ng'ora amachani aminyoka gocha nari akondora omong'ina obete esimi ogoto oruo wakera korera muna korera bwairire naintwa bwairire buya korera oroche eraba moise ko ogokorera buno oyo agokorera uga oroche mbwanje yani ndiaye gwanza kona chekina na momuro itaraicha neri igiriri arabu enkoro y'omosacha oyo niga emwegenete gose omosacha oyo egento ore bobe gogosoma gokoirora iyo tabegetie ebirengererio gose ng'akiere naye ntegererete point teng'eta okay soma bono
enkoro y'omusacha oyo niga emwegenete arafu gose omusacha oyo takoremerwa konyora ebitoki omanyete abasacha baito barabataka ase eng'encho yaito ekiagera akorikibweka aye gwetegererete muno omorwaire orure nyagitari otaigwetie ase amario gakomoira gochia anakoreng'era igo ngocha koira noa bono igo ngocha gosaba eturansifa naro kongochia yani okirete otabwati kende aye ogokora bono omosacha akorikibweka aremeire achandegete none ekero aku baroki mbagocha kuiyia ekiagera nonya nyama bagocha kuita koretigi naye boka boki omosacha gakare korigi gose na efisi akare korigi chibesa chienyomba monto mokunguga nainche shopping eye enkenke nainche tigankore ng'aki obogima mbokong'ete lakini naye boka bokie naende omaete nanyora abakungu bakonya kwerorarora nomaete inche obogima obe egasi nere ntakore nechiebe ya chibesa nkio tari gosomera 14 verse 23 methali aya tosieka agabu ine omokungu rikonya kwerorarora agochi gosoma gose ngomasomera ore soma bono 14 verse 23 Proverbs 14:23 ebitoki nigo bikonyorekana korwa ase emeremo ende yonsi ye bono korende ogokwana amang'ana amasa okwo nigo gokorenta oboremerwa abanto baremeire ekiagera omonto akonya kwegani muno omorwaire ore nyagitari ng'a ntagokwa ntimoke lakini osiberani chieria omatene omong'ina ogwate ang'o otagokwa karansa bono okwe naraikaranse yagote ang'a motagontiganye ekwere yani ng'aki mongasete iga na gesoko nagoteba ng'a nakwa takona kwegani takoeri tigokora ginto gete monu bosoro kende nkeiyo igo tokaromate 31 togotirimboka 10 gotirimboka omokungu oyo niga akori ase obogima bwaye bwonsi omokungu oyo niga agokorera omosacha oyo amaya ande gose tari korenta amabasa are igwa ngotorana bare bakora ebinto bakokumi oyo nare gokorera amaya oyo bono nkieke lakini rende nyasaye nabwate esababu yagerete agakoreto bono moremereri buna akorete ng'aki buna bono omonto okonywa ouya kenyora ekenge bwati barebi obo nabwo obuyaga lakini rende entugeri giagoyise itonke bwate abarebi anyuganyuga gose anyuganyuga ochikomokwanera gochiakwana gochimoino orora ng'a rende inche tigankire ere tigakwane oicho okobona igo ngokwana gokirete onchaete bono okumina ki rende gete inche ago nakira ayekwana muna eredio nki rende gete eredio egotegererwa naende oroka ase ore okobona notaete nkobasane nki rende okombasanera nakora inabori gento gete nkwang'eraneri yaya nintaigu igo tinete paka muno oyo bibilia bateba ng'anto twanche paka abatari gokora ng'aki abatari gwancheka yani okorigeri gwakobina gakingi bono kiandiete kende ngiakoriete is the right person nere onyogende buna bono koiguna abakungu bane bagateba ng'a inche omate omomura oyo namomanyete naende namotagete makomokongasete inche nabwate orenge emanager ya Nyankoba omaete onyogenda abubwie manager ya Nyankoba nomaete ng'akanga tori moyo iyo maete gore moyo ekiagera otachiete arari omaete nyasaye nabwate esababu yagerete akabwatanikera omonto nasare igora kiri ntoigwanaine bono ayekora amaya nachiaba omorebi nachiabe buna akoba omaete naende abande mbare batari barebi lakini bakonyuganyuga goetania barebi mwana korora yaro okuming'a otare konyurende namanyanga iyo otindete gogocha gotindoka omorembe nokorete ng'aki igo nabarabumbaro bono tobanje muna bakorete ng'aki yani agokobori igu naki gete narora ng'ana iraneri naende ingi kiaba yani ng'aki rende ng'aki bono nkobuga bono tigankire naende oicho okobona igo okirete ngokwana bono rende entaigwa ekio otaigwa eki ngokwana igo mbasogete yani ora gaki naki bono ngokore ochi kogenda jikoni oregera riga jikoni yanda ayia amagoro tigangirane gochiari yani munari igo nabo nyasaye aroche ng'a nayora amonyare ekagera gakoreto naende sababu nere nyasaye akoretere to atare gokora ento akoire gochimoina kanga obogima agabwa akong'erete aba bande kanga agakwerora igo paka abanto igare munare igo nere ogokontiroreti eine siro pambu chiro pambu ne pambu erienene omaete chichi nyarera chigogotangasera ng'a boka epambu enene nekorete ng'aki
Wazo more kio nsabe. Erinde timba isagocha. Nje na ate abasiki sande 7. Wajakire 7. Iko 7 yokuruoche 6. Na kionye ndigeti gwetogia. Angati naba omoriri. Bono. Ekiagera nintebe kene. Bono. Korende ninye tange. Igo. Omonto tambarera kubwa ayarocha asende. Erio. Goseko yaiga kurwa asende. Erinde timba isagocha koenena. Wetanie kerengo. Verse 7. Ekiagera asobonge bwoko manurerwa okwo. Nkae waliwa limbetete. Bono. Aso mobere. Yes. Omotomwa o saitani. Angake timba isagocha koenena wetanie kerengo. Omate kware kwa gwo masaji otari marebi. Iko kware gocha kwerora baka bakungu bande beite. Bono Nyasaye akaranga Elio okanyeke yongo komo revi Elio taketeko chaka kwerora kwenyorango marevi nakorete naro igoto yari kimakoso manyete eme munoro choba kongubore nyombe eri ari buese kwarwa bori Nyasaye gaborete to munu kunyara kwa okongana ekiagera atare gokorete robo kongu obuno nyensa bunie kobore yo kware gosokesa bakungu bande baikaranse ko batena akingo konge kebande nanga no ne kebande gie sabuni kana atangu mutu mugima oruoza atanga inje baba ajaje tene bogisi bono lirio tete go kware bogisi kwenyoranga no nyene ye kwagorete igairete yani you slow down yo tete ko imoka igoro wainyora atana na basaje Nyasaye arojiga ki tiga ko mongiro yo narigo ore sigisagi otarikorora sa tongire gochia ngwatike to moise kware kuri wanyanga ga kina inje mpati kengiro yo era inje ngo kumeke nyoro agago pounds mune cheki erinde eriyo kamotiga ngabono lirinko tura ngankanyoro oyo bono kwanyorete nerete right person kware koreta karia okware gocha kwerora anga muri gochimogondo anga mpara mogotara erina bantu babarore bono Nyasaye ganjanga intoyo yo jikorengana ki ngotara tolera mi era butiganya kogenda anyana matanga ogotanga na kwana kogenda yabueka erorwarari bono kiagera mware kogenda iko mware gocha kogenda bakaronye ni gari ebatuome egari etware kesi iko kende kiyonsi obogimobo biritokorora ebikongu Nyasaye obiretira ase sababu erinde bitokanye onyenyo kobiaruma ete munare igo omete pa kware kore ntu asomongino uraire bosaigo muno bore mobore nekina kere kotini magana makongu bono ukarentua yani omongena gotiuna ti kwe boringa ngonyo tiuniriga ogochaka kobuginga kigosekoba inche gochitigankire ekigioka kiagokiria nonye no mongiro korokuma kobiara orente iruo moiseke yani okubona kerekia kerane kereki ioretire munandetire atare gosokia liso muneria mori ngare omongiro yare koimukiro yene biranya mubutori bono liria rengera tinga kobugorie keranya oinyoranga oli baba erine yakebe eri ekonganya ngo ikorore nyimokero ligoro endirarari Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.